This is Daily Rohingya News brought to you by Burma Times. Aijja 9 tarík Septembor 2015, bicibbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror surki. Mongdut Doine 7 nomboror elakat cek goríbar bahana di Rohingya ókkolor gór goliyaré maa boinándore attiyasar gorér ar ítarar cúna sañdi lut gorér. Mongdo Siddafarar mazé Rohingya masum fua uddon mara zai baade dofon goríbolla bóliyaré becá-becí thiañ diya foijjé hókumotoré. Mongdo Doine Alitanjor elakar mazé tebbe ókkolé ar becá-becí zulúm gorát asé ehón Rohingya ókkoloré. Burma Times Daily News ottu hóboror kúlasa. Mongdo Doine 7 nomboror elaka Háñcurata Kempu hoóde Hamfufara fara híyanor mazé Hezuraman bafor nam Hácim. Híbaye ekkán duan goijjé, ze duanor mazé kessú fúañijja fúain ókkol Hezuramanor boiyé, ar becísa foróinna fúain adde eskuilla fúain ókkol. Eddá hottú fúain loiyaré hotábattára hoó, ar kessú mobáil loiyaré héndilla gana wagaira ókkol fúne, ar eddá hottú Hezuramane zibá hé farar dhoóñr hókumotor wafadar Zaid Husen asé, Zaid Husenoré hóbor degói. Zaid Husene abbar hítar wafadar zibá fulic boóle asé, híte loi aái baade fuaindóre dóriyaré becá-becí maradóra goré ar thiañ foicá gunáriló. Héndilla aziya yó Moulovi Soiyed Alom, bafor nam Husen Ahmod, fua ibá duanor mazé accíl, ar fulic loiyaré héndilla Zaid Husen loi aiyédde woktór mazé dekíyaré híte nizor góror mazé giyé gói. Hottún baade abbar aiccé dé woktór mazé tui añáráre dekí giyói dé, mobáil ettó giyói dé, héen hoóiyaré ítare dóriyaré becá-becí maradóra goijjé. Maradóra gorí baade 3,50,000 thiañ thiañ yó gunári loiyé. Ehón noiya noiya hálot ókkol ziín hókumot loi miliyaré nizor koumoré, nizor zatoré tobá goríbolla bóli kucíc gorér, hítarar hálot dinottú dine boçí zargói dé híyan, ar noiya noiya bahana loiyaré ziín manúic ókkol góttu niyoli nofaríbolla héndilla hálot ókkol ói zargói dé híyan becá-becí perecanor sáñte é farattú uggúa báiye hoiyé. Mongdo Siddafarar mazé uggúa 13 bosóijja masum Rohingyar fua, zibár nam Muhámmod, bafor nam Dil Muhámmod. E fuawá hodún sóol loiyaré hál háñsar mazé soraitó giyé dé woktór mazé fua íba háñzi giyé gói. Tuaití tuaití ek din baade hál háñsar mazé fua íbaré murda lot faiyé. Murda górot aní baade dofón goríbolla kucíc gorédde woktór mazé hé farar uggúa hókumotor loiyaré kessú wafadari goré, zibár nam Idris, bafor nam Abdul Amin. Manúice zaiyaré hoiyé gói, uggúa fulicor boro ar hítar fuañtí duizon aró fulic loiyaré aái baade, tará saái baade 50,000 thiañ dofón goríbolla hoóiyaré thiañ diya foijjé. Ar motto hóspitalor mazé lizaiyaré íbaré ciristá gorá foribó, saá foribó bóli hoóiyaré hoiyé. Hóspitalor mazé nigiyé dé woktór mazé dhattore siribólla bóliyaré saár, ar gura fua híbaré siriyaré nuksan óibo dé, héndilla ziín kimoti saman ókkol asé, iínoré lifílaibó dé híyan hoói fari baade fua íbaré nosiribólla bóli hoiyé dé woktór mazé 2 lak thiañ dhattore loiyé. Eddá hottú fuawá mori giyé gói, ar eddá hottú góror mazé thiañ foicá notákile yó héndilla udár goríyaré dofón goráibolla bóliyaré 2.5 lak thiañ foijjonto thiañ laiggé dé híyan farattú uggúa báiye hoiyé. Hali Báiyo Mainjé hoóde fara híyanor mazé aziya 9 taríkor din raitta cek goríbar bahana di 40 zon foijjonto dipartment, fulic adde lunthíng ar militari farar mazé góliyaré becá-becí gór ókkol cek goijjé dé woktór mazé borabor sóiyi beggúlun failé yó héndilla maiyafuaindóttu becíssa cúna sándi thiañ foicá sur gorí loigiyé gói ar dhahañti gorí loigiyé gói. Kessú manúic ókkol góror mazé góille dé woktór mazé borabor beggúlun failé yó héndilla eésaran thainná goré ar oinno farattú aiccé dé nó hoó héen hoóiyaré bebuniyad elzam ókkol diyaré becíssa maiyafuaindóre maradóra goijjé. Héttu kessú nam onorár muntú hoóir. Aiyecá, zamair nam Ormiya, maiyafua íbaré yó becá-becí maradóra goijjé ar thiañ foicá loigiyé gói cúna sándi. Sómuda, zamair nam Muhámmod Salam, Ibáre yó becá-becí beizzoti goijjé ar thiañ foicá loi giyé goi. Iman Córif bafor nam Gura Kúinna. Manúic ibáre yó becá-becí mara-dóra goijjé ar híbar górottú yó uániyan loi giyé goi. Ar hás gorí manúic ókkol iín cek goródde woktór mazé uggúa Gulbar maiyafua, uggúa fua asé Nozumul Hók, híbaye beggúlon borabor tái baade yó thiañ foicá ar cúna sáñdi loi giyé goi héen hoiyé dé híanolla bóliyaré íbaré yó becá-becí mara-dóra goijjé. Arek motto Moulobi Fozol Ahmod sáb, zibá farar muútomor manúic, híbar góror mazé góliyaré, híbaré dóriyaré nizaiyaré, endilla oinno dusára zaga loi taallukat asé bóli hoiyaré híbaré ilzam diyé. Ar farar óiccoré mú zimmadare zaiyaré, ibá honó hálotor mazé ham gorí nofaré ar noógoríbou héen hoiyaré nize zimma óiyaré híbaré súraiyaré loi aiccé. Aziya ze zulúmman Dónghalir mazé goijjé, becá-becí bicí dhoóñr zulúm goijjé bóli hoiyaré, ar farar mazé hás gorí edún mal doulot ókkol bicí issá górottú loi giyé goi maiyafuaindór cúna sáñdi yián zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, incáalla onorálla muúmikká aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.